Gua segera sampai di rumah. Dan yang lainnya pun akan merasa senang setelah gua bawa surat ini. Karena anggota geng kami sudah bisa terdaftar dan akan mendapatkan wawasan yang lebih baik lagi. Halo Dok, lu masih di kota Bandung? Iya, pun ada di rumah. Baik. Dia udah semalam. Iya sih, gua udah bawa surat. Kalau geng kita sudah terdaftar dalam anggota. Iya Rai, emang ada apa? Lu sekarang temuin gua di pinggir jalan, tempat biasa yang kita nongkrong. Gua harap lu jangan ke base camp. Oke, gue siap-siap ya. Oke, gua tunggu. Ada apa ini? Ya. Ada apa Rai sebenarnya yang terjadi? Gua harap surat yang lu terima hari ini juga lu harus bakar. Maksud lu? Ya, semenjak lu terpilih menjadi ketua geng Jeramba dan lu pergi ke kota Bandung. Di situ anak-anak menjadi hancur. Gua nggak paham sama omongan lu. Kalau ngomong ya bener, jangan bertele-tele. Ya si Al nggak terima kalau lu harus jadi ketua geng Jeramba. Bahkan si Sam dan si Irul harus mengikuti jejak si Al. Semenjak lu pergi untuk mendaftarkan geng kita, lu udah kagak ada komunikasi lagi. Bahkan logo kita udah ada di tangan si Al. Gua nggak tahu mau diapain tuh logo kita. Bangsat semua. Semenjak terdiri dari geng Jeramba ini, gua nggak pernah menginginkan siapa yang paling hebat. Apalagi hanya mencari predikat saja. Gua karena maju dan ditunjuk untuk pergi ke kota Bandung untuk mendaftarkan geng Jeramba ini, itu karena untuk kebaikan kita semua. Lu semua nggak bakal pernah tahu perjuangan gua dan pengorbanan gua hanya demi perkembangan nama geng kita. Bahkan mungkin polisi sedang mencari gua. Maksud lu polisi mencari lu? Iya, gua soalnya haus untuk makan dan minum. Gua rela pergi dulu pada jabret. Bahkan sekarang gua berakin sama lu pada. Lu tahu tempat mereka berada. Terus base camp tempat biasa kita gimana? Lu tahu tempat base camp dia sekarang? Udah, ayo kita cari aja. Gua pengen tahu mau dia apa. Base camp tempat biasa kita sudah dibakar sama si Al. Nggak tahu gua juga dia di mana sekarang. Tidak. Lu tahu tempat dia sekarang. Gua pengen tahu mau dia apa. Udah, ayo. Ikutin. Ayo. Cerita Jogja Semarang, sayang disayang, tapi bisa dikaburi. Lebaran juga pada coya. Ada yang ke Ragunan, ke Monas, Kota Tua, apalagi ke laut mah, udah pada jembreng ya, pada ketiduran. Awaknya udah dudukin pasir, ini udah kayak orang sonoan. Halo, bro. Halo. Halo, bro. Waduh, Ci, lu dari mana aja? Gua dari tadi Maria ya, Gua mau lu dari nyariin. mana? Cari lu aja. Gua udah base camp aja sendirian. Soalnya di pangkalan sepi, bro. Nggak ada orang. Lu pangkalan ojek. Pangkalan bukan pangkalan ojek. Pangkalan kebo, bro. Ojek, wis, ojek, bro. Ini daripada di sini kita ke pangkalan, sepi, bro. Mana? Di depan biasa kita mangkal. Mana? Nongkrong mau ngopi, ketemu. Ayo. Kata gua mah lu udah nyampe ke Kotu, Al. Atuh ngapain gua ke Kotu? Kali lu nyari rongsokan di sono. Ya sembarangan aja lu, muka gua keren-keren begini kayak jidat. Mutin rongsokan gua tepak lu. Bro, gue iseng nih. Mana kayak yuk main. Ya, lelaguan aja lu ngajakin gua. Ya punya duit aja ngajakin gua. Ini ngomong-ngomong, si Irul kemana, Al? Gua ayah dari tadi di sini ayah nggak pernah ngeliat dia. Oh ya, Al. Ngomong-ngomong, logo geng Jeramba ada di lu kan? Atuh iyalah dari gua, logo mah. Buset. Logo geng kita. Tuh, Bagus. Nah, masalahnya gini, Al. Gua tadi melihat si Aldo di jalan. Dia baru balik dari Bandung. Jangan sampai tuh logo ada di tangan dia. Waduh, bahaya dah. Ini si Aldo. Kalau dapetin logo, langkain dulu mayat gua si Al. Woi, bro, sorry, gua baru sampai. Sorry bang, tadi gua ada urusan. Ini juga gua nggak bisa lama-lama. Ini lu ngomong-ngomong dari mana ya? Lu mau kemana lu? Sibuk jasa. Baru nyampe, udah mau pergi aja. Lu mau kemana lagi, Rul? Ya sorry, kita tinggal dulu nih. Ntar juga ada, udah. Tenang. Iya. Ya. Ayo, Al. Apa nih lama-lama? Ayo. Makan. Tahu di mari. Kalau tahu daerah di tempatnya di mana. Mas Irul. Woi, sakit lo. Ngomong-ngomong ada anak pistol kok. Oh, waduh. Balakin yuk. Gua mau yang kagak doang. Orang di sini lagi. Gue lumayan dia mah cuma duitnya banyak. Apa ada di sini? Nih, coba ya yuk. Lumayan beli rokok, kopi. Udah yuk. Ya. Bang, bang. Ayo besok, punya duit nggak? Lu diem aja, minta ngomongnya. Nih. Ih, Rul. Muka lu bonyok. Kenapa? Ya, gua habis pukulin sama si Aldo sama si Ray. Lu dipukulin di mana lu? Pada bonyok begini. Tadi di pertigaan, si Aldo nyari dulu. Dan gua nggak kasih tahu. Dan akhirnya gua digebukin. Ya udah, sekarang lu tunggu di base camp. Biar gua sama si Al yang hadapin. Oke? Ya, gua tunggu di base camp. Lu hati-hati ya. Yaudah. Kurang aja. Biasa itu si Aldo sama si Ray. Udah berani main kekerasan ternyata dia. Kita Gak tau gua kali siapa gua. Ih, si Aldo sama si Ray lagi nyari lu buat ngambil logo geng Jerambah. Logo ada di gua. Udah aman pasti. Makanya nyari. Ih, kok logonya kagak ada ya? Jangan-jangan jatuh lagi nih. Lu taruh di mana? Jangan sampai hilang tuh logo. Wah, bahaya. Udah, sekarang gini, kita samperin si Aldo. Udah, sebelum aja ya, gue mau nyari air dulu ya. Nih dia orangnya nih. Gua di sini. Lu gua cari-cariin, rupanya ada di sini. Ada apa lu nyariin gua? Sampai si Irul pada bonyok begitu. Lu jangan belaga tolol. Dan gua tahu salah lu gimana. Gua udah tahu semuanya tentang lu. Bahkan gua lebih mampu memaafkan musuh ketimbang memaafkan teman yang pengkhianat seperti lu. Oke, sekarang gua udah paham. Setelah lu jadi ketua geng Jerambah, gua dari dulu udah tahu kalau lu bakal kayak gini. Kalau lu terpilih jadi geng Jerambah, lu kayak gini. Sikap lu beda. Gua seperti kayak begini bukan karena gua ingin berkuasa, karena gua begini juga karena untuk nama geng kita. Lagian gua tidak mengharapkan untuk prioritas diri gua sendiri. Jika emang lu ingin ya silakan. Apalagi lu ingin keluar dari geng Jerambah. Yang terpenting lu kembalikan nama geng Jerambah kita. Gua mau ini. Woi, balik ke tuh. Gua mau ini. Gua mau ini. Balik ke lu. Woi, siap.